I, Pravind Kumar Jugnauth, being appointed Minister, do solemnly affirm that I will Mo bizin remersie le Premie Minis e le gouvernman pou lakonfians ki inn plase dan mwa. Inn donn mwa laresponsabilite Minister Finans e Devlopman Ekonomik, ki, kouma zot tou kone, se enn gran minister, enn minister tre inportan, sirtou dan le kontex ekonomik nasional aktiel e internasional osi. E pou mwa, se donk evidaman enn gran defi a releve. E biensir, mo pou met mwa o travay apartir dozordwi. E nou ena deza bann eseans ki zot kone, ena bidze ki ti'nn prevwar pou prezante le 6 zin. Evidaman, lefe ki, avek mo nominasion kom minis de Finans, le kalandriye, li pou sanze. Donk, mo bizin gagn lokazion al, omwin dan mo minister, nou al travay, e lerla mo pou kapav sertennman donn enn indikasion kan nou pou kapav prezant le bidze. Nou tou konn bann priorite di gouvernman, setadir linvestisman, kreasion danplwa, et cetera. Donk, evidaman, les mo pran konesans apre bann diskision ki mo pou ena avek bann ofisie di minister, avek bann minister osi konserne. E mo pou pran konesans osi de travay ki'nn fer deza, parski le Premie Minis, dayer, inn fer kanmem pa mal de konsiltasion, inn fer bann propozision, donk, ki ti pe etidie pou prezant le bidze. Donk, tousala, mo pou pas an revi e nou pou reget tou. Enn zafer, mo sir, se ki li inposib pou mo al prezant enn bidze le 6 zin. Alor, mo pou bizin gagn sifizaman letan pou nou travay. Mo kone, evidaman, nou pa pou gagn letan total, lakantite letan ki mo ti a swete. Me, dan le sirkonstans aktiel, omwin mo bizin kapav fer bann konsiltasion avek bann koleg minis, etidie inpe tou bann propozision ki'nn fer, e lerla vinn de lavan. Donk, mo bizin enn sertenn letan. Ena bann nouvo sekter ki le gouvernman oule devlope. Nou'nn koz lindistri de lamer, nou pe koz lateknolozi. Nou bizin fer tou seki nou kapav pou nou atir ankor plis linvestisman, parski se sa ki pou amenn plis kreasion danplwa, se sa ki pou amenn plis rises dan pei. Donk, li enn panopli de bann mezir ki nou bizin pran, me mo, a se stad, li inposib pou mo kapav dir exakteman dan ki sekter nou pe pran ki bann mezir. Enn om politik, li bizin kapav, kan li marse lor sime, li bizin kapav, personn pa kapav montre li, pwint li di dwa. E pou mwa, sete avan tou mo loner, mo lintegrite. E biensir, mo bien kontan osi ki, avek sa zizman la, evidaman, tou bann akizasion, tou bann koze ki ti ena a mon egar, donk mo espere, aster bann dimoun pou realize. Savedir enn relans la, pou le MSM. Se kler, parski kanmem mo ti'nn pran enn retre, mo ti met mwa an retre par rapor a bann afer di gouvernman. Evidaman, mo ti kanmem asim mo responsabilite kom lider di parti. Me mo bizin dir, mo ti'nn swazir pou amenn enn rol relativman efase, ziska ki mo konn ladesizion de Lakour Siprem. Donk, evidaman, aster la, li pou diferan. C'est une grande fierté. Mo remersie Bondie ki lazistis inn trionfe dan so ka. Enn ti mesaz pou li antan ki minis finans? Ba, mo swet li tou mo bon ve pou sikse dan lavenir e sirtou dan so pos minis de finans. Ou kone, minister finans, se koumsi dire leker di gouvernman e di pei. Alor, se enn pos tre inportan e mo fer li antier konfians. Enn ti lide kan bidze aster? Ah ba, bidze, ou kone, la li fek pran, bizin donn li inpe letan. Enn bon parti bidze, mo inn fini travay. Me ena ankor a fer, li pou kontigne, me bizin donn li inpe letan. Me mo pa kapav dir ou la ki dat nou pou fixe exakteman.